Shukor nakaslem jong unongsan hima. Ke Bharatiya Janata Party ke singi palai ke lala banwan phai biang ke bor sensyar ke South Lee ke Jilla berkentup ke Uttar Pradesh, Uttarakhand, Manipur, bat Goa ke baga seng Aam Aadmi Party ke lasar ke Jilla Punjab ke election sekini ke Santali ke Jilla ke lakut ke nyau tarik uleber bat ke jing nyau gi vote ke lalong mentah ke sengi kat kum ke jing tip belayok lom ke Election Commission of India haduk ke porsan beji janmit ha Uttar Pradesh na ki South Pak Lai Tli constituency ke BJP ke lajop lane kadang tam ki Ars Pak Sampu Artli kat ba ke seng ke Bawan Baar kata ke Samajwadi Party kadang tam haki Shispa kat Santali ki constituency ke seng Congress Part kadang tam tang haki Artli constituency ha Uttarakhand nagi Hinyau Pautli constituency ke BJP ke lajop lane kadang tam haki South Hinyau Tli kat ba ke Congress ke Bawan Baar ke lajop le tam haki kat Kendai Tli ha Manipur nagi Inru Pautli ki constituency ke BJP ke lajop ne dang tam haki Arpo Kendai Tli constituency kat ba ke Congress haki South Tli bat ke NPP jo Konrad ke Sangma ke lajop haki Artli bat kadang tam haki South Tli Goa nagi South Pautli ki constituency ke BJP ke lajop le tam haki Arpo Tli kat ba ke Congress haki Khatwai Tli ha Punjab ke Aam Aadmi Party ke lasar bat job keput ha ba nagi Shispa Khat Nyau Tli ki constituency kene ke seng ke lajop lane kadang tam haki Kendai Puar Tli Congress ke lawan ha Kerdan ke Baar ke bajop lane dang tam haki Khat Pra Tli ki constituency kat ba ke BJP ke lajop tang Artli